Ketho we, ngo tsali tsüko chüpie se di, Niepuu zapu chükelie la, thetse kelapie se di, Kepenuopfü tsüshütuo khe. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. A tuosie, kijüthuko mehotuo, a kekhruo sü kirapuo nu vorta, a kekhruo Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu. Puo n phi bu rünieta lho, n seketuou rüngutalie lho, Israel seketuou rüngu morei zetalie lho. Jihovae n seketuou, Jihovae n zatsa keyau, khinhie gei ro tinie ki, theva krü zorei n bie pesuolie lho. Jihovae mhakesuo pete nunu n rüguolietuo, puoe n kerheiro rüguo se balietuo. Jihovae cieyawi nu kenuo kenuo ketso, n kepra mu n keler rüguolietuo. Jihova tse we. Jisu Khrista, u kelakelieu za nu, u Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship huza va sera dieu za nu, kenei se di vorkeba khriesarümia pete, kepelemia pete, u peso cha khriesarümia khrieshütuo, japie se di hieko tsüshütuo vorkeba pete, kenei se di nieko zelie mu nieko kelushüya we. Kijüu nu second die mese ki puo nu, khriesarümia puo sie siketa süsü World Health Organization kitsa nu pesishü. No mu a second die sünu letalie vi. Derei Jihova medoketa la, no mu a n bu tsiedo ha vor di thechü hau geinu puo za pu chütuo tha mecie ho. Uko stewardko, ushersko, uko nei se di program keyie pie se di peteko zie nu süshüte. Süla program phrüpie se di puotei süsü pekemotatuo. Keze lieliete, süla therieu nu u kejo kemuko phrapie se di Niepuu mhodzü nu shüwa, Satan do kesuo süko mese chüwa di, khrukhre di, thepfu se di, ketheguo se di, uko kehouchie nu lekecü sü chütuo Niepuu za nu pete sie thalie. Keze Jihova tse shükhe. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. A Niepuu Jisu puo Jihova, n pezie we, n tshe we, n za bu zapu zayie chülie. Puotei kevi puo khapie se di hieko tsüshü di, hieko bu tsiedo ha, puotei hauha se di n rüsuo laliekevi tei khakeshü la n pezie. Derei Niepuu Jisu, hieko tha chülie, hieko tso molie Niepuu Jisu, süla Niepuu Jisu, no ngumezhie di Niepuu, no hieko kejo vashücie, no a kejo vashücie, hie diepu die shükenu, hie kele kemedoko nu, hie mhatho mhachüko nu nei mo chütuote, chüshükezhüko chülie motuote, pushükezhüko nu, voshükezhüko nu, volie motuote, chülie motuote, süla Niepuu Jisu no a kejo vashü, tsiedo bavüdo hanu Niepuu, ler di thechü hanu keba pete, hieko n zho kevi süsü tsolie mote we, derei Niepuu Jisu, hieko keze di tuo mhodzü nu vorya, no hieko kejo vashülie, hieko tha chüthorkecü la, hie kejo kemuko rei phratsi phratso kekrakelie jülie, derei Niepuu Jisu no kekhriekechü Kepenuopfü keshü la, bavüdo hau nu, ler di thechü hanu keba pete, kejo vashü di, Jisu Khrista za se di phrashülie we. Amen. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Siro peleyakezhamia gei zasi hako tuotuo. Uko a za nunu terhuokeshüko hulietuo. Uko pfhe kesa nei se mhaputuo. Uko tinhü chüshülietuo. Mu uko therhie khrie zorei uko va pesuolie lho. Uko kechümia gei u dzie shüro süko shürholietuo. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse, Jisu zie nu keko ba. Jisu zie nu kekeba, Jisu Khrista za kekuotho se di, Jisu zie kekuotho se di Satan mhatho kesuo, ruopfü kesuo pete ketse penyü shüya we, dieliekevi chaka chüyakezha ruopfü, kecha chü kemetsü ruopfü, ketho di rünyü kemetsü ruopfü, ze rüngu tayakezha ruopfü, no donu lekeshü ruopfüko, Jisu zau se di ketse penyü shüya, mhatho kesuo, n ruopfü kesuoko se ler di, hieko kehou tei hau nu, hieko chakha chü, hieko kevütuo, hieko bie kethenga shütuo kebako, Jisu Khrista zau se di ketse penyüwate, tuo la le, la vor sa hem penyüwate, Jisu Khrista kuoliete, hieko peteko rei Jisu za se di, Satan kesuo mhatho ruopfü kesuo pete penyü lo tsowa di, Jisu za se di kuo phreliete we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Niepuu za nu ba phrelie vi. Uko sede tsaliu kelikelie sie nu theja kecha süsü batuo, cie puoteiu khapie se di, uko tsali krütau tsüshütuo, tsiedo uko baza neshüketuo, eno Diethozolie Pienyü. Program nu thukeba kemhie di Ketshenukhu 126 chüpie sede chülietuo. 126. tsali keseu mu baza nekeshüu unie pezie we. Khriesarümia liro chazou bazakecü sü u neiya, süla tsiedo ha uko program-u khieza pashünyü ba. Khriesarümia la cha kekratho shü, u zuonuoko nhie ikecü sü le, tsiedo ha uko thenuko krotho sub council vor di uko donu ba, japie se di uko tsüshütuo ba, pedzü perie uko petho mo, derei uko bu tsiedo ha sier di uko mhatho chieko la theja chashünyü süla u zuonuoko pezie di sier di uko program la chashütuo mo. Hieko bu krodi chü di, u rüsuokezhüko la kethezie se di n tsüya we. O, tsiedo teiso hanu kerhü kicüki tepro, u rüsuotuo di vor di mhodzü nu balie shi, no ja pese peteko tsücie. Pfü kevor peteko bu theja nguliecie. No tsiedo teiso hanu Niepuu Jihova, n zhapu chütuo, n lie chütuo, ba keba pete mho gei ja shülie. Mia puo kecü bu n lietho chüshü di theja ngu phrüliecie. Siro pfü kevor peteko no mia puo kecü chü pekuoshü. Mia puo kecü khruohishü di Niepuu Jihova hieko bu nu theja ngu phrükelie mia chülie phrülieketuo la. No thie ja pese di Niepuu Jihova. O thie vor di n rüsuo di keba mho peteko rei tsüshü mo peteko chü pekuoshü. Khruohishükelieu chüliecie Niepuu Jihova. Hie khriesarümiako hatsu hate puo vor di n rüsuo kebako la rei n pezie. No mia puo kecü chü pekuoshü, mia puo kecü chü kesa lashü di Niepuu Jihova. Kelhou kesa se di lhou salieketuo Niepuu no kekuo rei khapie se di hie khriesarümia peteko rei tsücie Kepenuopfü Jihova. O no hieko mia puo kecü Niepuu chü pekuoshü khruohishülie. Niepuu mhatho chie chü ba kedi pete ki n theja balie mu. O tsiedo teiso hanu Kemesa Ruopfü kekuo bu hieko mia puo kecü rüchüshü chü pekuoshükelieu chüliecie. Mhatho chü ba kedi peteko nu therie nu thela kecü se di medo kemhie shüliecie di Kemesa Puo Jihova ki theja kekuo süsü chaya we. Jihova mhatho hako pete n kekuo se mo liro themia zo we tso mo le Niepuu Jihova sikecü la. Niepuu lie chütuo di vorkelie kemhie di Kemesa Ruopfü bu ler peteko nu si n lie chükeshü kevi nu themia pete bu theja ngukelie kekuo ngukelie kekuo pie n lie chütuo keba pete tsüshü. Ler kesuo kikho keba peteko bu theja kesa khapie Niepuu süko peteko tsü di tsiedo ha themia pete bu u nou kesa le theja kesa ngulie di lakelie chükelie pie peteko tsüshü. Kehou cie peteko nunu therie mu thelau chülie nu Jisu za se di chashü we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Northern Angami Christian Revival Sub Council thenuko krotho, krotho keseko pezie we, uko kecha pele di uko mhatho chie nu leketa süsü chütuo. Cieliro Ketholeshü kephrü pethopie keba Eli Sekhrinuo Kire puoteiu khapie se di puo tsüshüya. Therie nu zapuzayie thetshe theru kethezie pete khapie rheituo Ukepenuopfü Jihova tsüshüya. Mu u NSCRYF Huzha va sera dieu za nu vorkeba kepelemia peteko kenei se di kelhou phreshüya we. Siro tsiedo a Ketholeshü phrüpie kezashüketuo liro, Zakaria thuthe 4 khusükhu 1 nunu 14. Puo tsükeca liro, ziemho pengou, mitubau mu oliveko. Teigei dielie a rüchükethau la vor, sidi mia puo ze kezhü nunu kesu kelie tuoi a kesushü. Puo sie a ki, no kedipuo ngu ba ga, isi, sitse a sie, pete suna pie kechü mituba puo ngulie. Sü mho gei mhabu puo ba, mu sü gei mitu thenie ba. Mu mitu thenieko puo puo gei puo tie puo puo ba, süko puo mho gei ba. Siro süu khieki olive bo kenie ba, puo liro mhabu thezatsa, mu kekreiu thevitsa ba si. A teigei dielie a rüchü kethau ki, hako kedipuo ga, a Niepuu? Sishü, sitse teigei dielie a rüchü kethau a die kela di sie, no hako kedipuo shi si mo me ita. Süla a sie, a Niepuu, a si molie, sishü. Siro puo a ki, hau Jihova die, Zerubabel ki pukeshüu, kemeca kemekhro morei kekuo geinu lielho, derei a ruopfü geinu tuo, krodiko Jihova siya. No kedipuo ga, he kijüthu kezhau? Zerubabel mhodzü noe kijü thezha chütatuo, mu puoe kecie pesothou se par shiekhue di, ngukemezhie sü ngumezhielie isituo sishü. Sizomo Jihova die a ki vor sie, Zerubabel dzie thuo ki hau mvüdzeshü, puo dzie thuo sü rei chü tseishütuo. Sitse niekoe krodiko Jihova thuo a ketsepie nieko ki shü icü silietuo. Kekreilamonyü kehoupuorei mha kecü sedekelie zhau ngu u nou thesekecü u neituo, uko Zerubabel dzie nu kemedzüro ngulietuo. Mha thenie hako Jihova mhiko zo. Ta kijü pete nu votaya si. Sitse a puo ki, mituba khie thevi thezatsa keba olive bo nie kedipuo ga sishü. Süsie va kenieu a puo ki, suna pu kenie nunu tier rukeshü olive suna co hanie kedipuo ga si. Puo a ki, no mha hako kedipuo shi si mo me sishü. A sie, a Niepuu, a si molie sishü. Sitse puo sie, kenhekelie hanie kijü pete nu Niepuu khieki thaya si. Uko diebo, kemeca kemekhro morei kekuo geinu lho, derei a ruopfü geinu tuo, krodiko Jihova siya. Hau Niepuu die, Niepuu bu ca peteko tsüshükelieu chülie thena. Uko krotho nu kenyi kesevü pezie we, cieliro zapu tsali, Pethoshü kerieu CYE CRC Meriema kenieu NSCRYF krotho keseko unie bu kesieso di puotei süsü selietuo. kethezie geinu, teisozha hako vor u tsolie. Dielie kevi u huoniehuo petso, rüdi tuoi kru vo tsoshü thenyü. Kelakelie Jisu tsie pie pucie, n tei tso chü no pu zhü zoliecie. Kemezhie rei mvü mo zo di n mhatho chü zoliecie, puotei tuo we rüla zotuo. Jisu Khrista tekuonuo kepfheko, Jisu zie la theru nguliete. No krus cha u thatu keshü geinu, n kikru rei theja ngutatuo. Kelakelie Jisu tsie pie pucie, n tei tso chü no pu zhü zoliecie. Kemezhie rei mvü mo zo di n mhatho chü zoliecie, puotei tuo we rüla zotuo. Themia chü kemiatho kelie kheko, themia kezie tuoi zie latuo. Puo kediba nu kemiathoko we, zie pie nie kituoi pfü batatuo. Kelakelie Jisu tsie pie pucie, n tei tso chü no pu zhü zoliecie. Kemezhie rei mvü mo zo di n mhatho chü zoliecie, puotei tuo we rüla zotuo. CYE CRC Meriema khriesarü krotho pezie we, merei se ba, derei tsali dojü pevi selie di se vor di, tsiedo ha Niepuu zapu chü pevi sekeshü la uko pezie, NSCRYF krotho keseko rei uko kevitho khakeshü la uko pezie we. Kecha kerükrü puo tsiedo ha chüshünyü. Uko Huza va 34 hauha pesoshü keba CRC Meriema kehou u kevitho se di, japie se di uko tsüshü ba, kehou hau pesoshü ba. Kethezie die putuo liro, pu hulie kenjü kecü sü chü. Derei dieca puo se di, kehou petsoshünyü, kehou pesishünyü, CRC Meriema u nei di Niepuu za nu kehou hau pesokeshü geinu, rüna 28 bu, rüna 28 nu, u revival khriesarü krotho 28, siro khriesarü tsüphrü mia 7 kezie bu, nieko kehou hau pesokeshü geinu, Jihova penuo sakolie we, Jihova kediba penuo sakoliete we, hauha se di kehou pesishüya. Uko zatsa chüliekeviu sü kechau nu zo, süla tsiedo ha kehou mechü bu pete siethalie, u kehou CRC Meriema tsüphrü kehou puo shierei peteko ba phrelie sidi tsiedo ha uko la chashünyü, kehou mechü kemezhiete derei uko va puo siethalie di, uko kehou hau pesoshü keba CRC Meriema kehou la kecha chüshütuo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Rheituokezha Kepenuopfü Niepuu Jisu puo Jihova, n pezielie n selie Niepuu, no puotei tuo nu Niepuu, n themia khashü di, n kehou ketseshü di Niepuu, n kediba chü pezhashükezha la, hieko n se mu n pezie tha we Niepuu, siro tsiedo ha Niepuu, kehou mechü haha Niepuu, n kepelemiako kecha rünyüshü di Niepuu, no japie se di Niepuu, CRC Meriema kehou tsücie, uko nei di Niepuu Jisu, Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship, huzha va sera die ha pesokeshü geinu, kehou bu theja pfücie, kehou bu n za chü kemeyieliecie, a Niepuu Jisu, kehou tsüphrü ki thete puo ba ga Niepuu Jisu, kehou tsüphrüko bu Niepuu, n pfhü pesü saliecie, keze kevi, kenourheiliekevi khapie se di Niepuu, kehou nu khashücie, kehou kishükinyi cha khrü kemeyie shü di Niepuu, kehou bu Niepuu, mhanyilie, ngulie, sidi Niepuu, n lietho nu Niepuu, mhachü pezhashüketuo la Niepuu, no jashücie, uko bu Niepuu, kehou ha pesokeshü geinu Niepuu, unie, u dzüzita monyü Niepuu, ngu kralie, u sürhei sakolie, kenourhei sakolie, kezevi sakolie di Niepuu, n lietho chü pezhashüketuo la, no khruohishüliecie, siro Niepuu, Niepuu, hie kehou hau nu Niepuu, kikru, kekreikecü ba phre mecie, uko kehou hau ha pesokeshü geinu, CRC Meriema nu kehou tsüphrü, kikru pete bu rei Niepuu, theja pfücie, kehou hau pesokeshü geinu, rünau pete bu theja pfücie, rünau bu n theja se di puotei pete nu n za pu chütuoliekevi theja kekuo ha süsü khashücie, uko kehou ha pesokeshü geinu, kehou nu rüzha pfütuokecü ho nyi zo shierei, süko bu sürholiecie, kechükenyü ho tuo zo shierei, süko bu sürholiecie, kenourhei mokecü ho tuo zo shierei, ha pesokeshü geinu, keze kevi bu vorliecie, sidi n kediba chü pezhaliecie, no ba vüda hau nu, Niepuu Jisu, hieko mia puo sü peteko kecha kelashü rünyü sidi, japie se di CRC Meriema kehou tsüshü, tsüphrü pete tsüphrü shü di, Jisu za kekuotho za se di chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe, peteko rei pezie ba phrelie rüvi. Kehou hau pesokeshü, mhapuorei khapie se di, u kehou tsükelie jüte, mhapuorei se di, u pu sükelie jü, derei mha kecüyo puo khapie se di, kehou tsüshü di, nieko pezie ho, nieko, hieko bu hau tei nu theja ngukelie la, hieko puotei pete nu, nieko kehou hau rükra batuo mu, kehou hau rei, u krotho la cha bacie ikecü, zasi kecüyo puo khashünyü mu, uko local church pastor bu sie di, zasi hau piekelie sü chütuo. Niepuu za nu dzie tashütuo khe. Kehou la chakeshü la peteko pezie we, cie liro miali pfhe pethopie keba, eno Vilhoupizo Kire puoteiu khapie se di puo tsüshüya. Check. Whether I'm right or whether I'm wrong, whether I'm weak or whether I'm strong, whether I'm sure or maybe confused, feeling loved or feeling used. I know a place where I can go, somewhere the winter winds don't blow. There I am warmed by loving arms, held with care, next to your heart. And I'm safe within your arms, Lord. I've become a child again. I've come back to the source of love, where healing can begin. Though the world would say I must be strong and prove my worth by what I do, I will rest assured in your embrace and find my strength in you. Whether I'm walking in the light or whether I'm stumbling through the night, you are a God whose promise endures. Though undeserved, your love is sure. When I am tempted to pursue plans that may lead me far away from you, gently you call, "My child, come home. I will never let go of one of my own." And I'm safe within your arms, Lord. I've become a child again. I've come back to the source of love, where healing can begin. Though the world would say I must be strong and prove my worth by what I do, I will rest assured in your embrace and find my strength in you. And find my strength in you. Jihova tshe. Eno Vilhoubizo Kire mu puo kezevü pezie we, cieliro mha pie Niepuu ketsü mu kecha. Stewardko puoteiu selie rüvi. Kehou kitsatie kepesi morokesuo huo baliro puotei süsü khashütuo. Mha kengu keba ki kerieu krütho kitsatie nu puotei puo süsü selie nyü. U kekhriemia kekra vor ba, keze di u nei di Niepuu lietho chü bayakezha krotho u kekhriemia kekra vor ba, süla huomia pesishü nyükecü sü chüte, süla haki hanu theza kro puo kieshütuo. U krotho za kieshü liro, krotho nu vorkeba tsüphrü pete sie thashü, mu president morei chairperson, chairman bu zasi phiekelie süsü chülie nu pesishüya. Kerieu liro Sub Council Northern Angami Christian Revival of Churches, nieko pezie rei sie thashütuo mo. Kenieu liro, thenuko krotho, Sub Council Northern Angami Christian Revival. Cita phreshütuo khe. U Sub Council rei thenuko krotho rei pezie we, vor di japie hieko tsükeshüko la, nieko jakeshü hieko khriekeshüko hieko hau rükra batuo we. Ciliro, u Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship sü chü di, vo di Nagaland Christian Revival Church Youth Fellowship nu Niepuu zapu chükeba, lietho chükeba, mha kecüyo puo se di, u members mia kenie pesishünyü, uko kepethau eno Rükobizo Kire, NCRCYF nu Finance Secretary, kenieu eno Kevilele Zhalie, Nagaland Christian Revival Church Youth Fellowship nu Treasurer chü ba. Uko vor moluokecü nunu, uko la chakeba, cieriko la cha ba, puotei pete nu, uko kezhü keze chü ba zo shierei, uko la cha ba, mha kecüyo puo se di, uko kecha kroko pesishünyü, uko bu va puo siethashü di krotho keseko ze kese shünuya, nieko pezie rei siethashülie mo. Uko thechü hau geinu kehou u neilie ba. Huomia vor tsolie mota zo shierei, morei u krünuoko kitiekinu nunu uko program hauha meho di theja nguliekeba, thedze süsü keyieshü ba. Uko kezeko Vitech companyko uko nei di free nunu hauha mezapie se di uko pete tsüshü ba. Uko bu kemezhie se di therie nunu vo thala ketso uko kevitho se di mhachüshü ba mu hauha uko free service chüpie se di Niepuu zapu chüshü ba süla krotho kitsa tie nu mha kecü puo se di uko pesishünyü mu Vitech nu member puo nieko pezie rei khor di krotho keseko ze kese shütuo mo. Kehou di theja kekra ngulie ba, dieliekevi zhapu geinu rei theja kekra ngulie ba, derei khriesarü kehou kecü sü tsali geinu uko nei puotei pete nu keze tsali geinu theja ngukecü sü chü ba, uko worship team pezie pekrei we, uko kevitho se di, uko tashü di, uko bu keze di, tsali geinu theja ngu philiekeba, mha kecüyo puo se di uko pesishünyü, derei uko team member bu peteko sielie di va puo, uko la jüta peto seshünyü mu worship team member sünuo pezie peteko stage nu sielie monuo. Khe, jüta di uko ze shütuo khe uko. Hello, u la cata puo tuo se shü ke. Nieko pezie ho. Uko worship leader bu zasiu liekelie süsü chütuo. Nieko pezie. Uko mha kengulieta liro, stewardko nieko khrolie, mu uko kecha kroko bu mha kengukelie hako se di Niepuu mhodzü nu voshütuo. Chakecü chüte me, Jihova tshe ke. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Hallelujah, hallelujah. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Praise the Lord. Lietho chükeshüko mu ngu kecha kro pezie we. Tsiliero krotho tsali kerünyü nu kerte, kerieu CYE NCRC Gariphema, CYE CRC Gariphebasa, CYE CRC Phekerkriema, kenieu liro CYE CRC Ciechama, CYE CRC Sihama, CYE CRC Ciemekhuma Basa, ketherü di puoteiu selie rüvi. Krotho tsali chüshü kerieu rei, kenuou rei, pezie we, nieko lietho chükeshü geinu Jihova za bu zapuzayie chülie, nieko pete pezie. Uko nhü huomia za kekreishü di u pezie sü, ndu rei pushü, haki hanu hieko khrieshütuo di vorkeba mia kekra süsü ngu ba, nieko pete za kieshünyü, nieko pete pesishünyü, derei sü chülie mote ho. Ndu puketha kemhie di, ciethie ha Santa la tsate shie süla, mia peteko pesilie mote ho derei nieko vor di hieko ze kehoukeshü la, hieko va kezivi keshüko la, hieko la chakeshüko la, nieko pete pezie ho, uko va puo pete keze Niepuu za nu sietha phrelietuo khe. Niepuu uko khruoshü di, kehou ker di, cie tsokelie la, keze Jihova tsheshü, sidi uko die kepu zekelie süsü chütuo, keze Jihova tsheshü khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Tsiedo dieliekevi zhapu, uko Reverend Khrieu Mezhü, Pastor Rosoma CRC. Keputsa, kemetsa, kemekhro geinu lielho, morei kekuo geinu lielho, derei a ruopfü geinu tuo, Zakaria thuthe 4 khusükhu 6. Puo puoteiu seketa mhodzü, krotho kitsa nu mha kecüyo puo pie se di puo pesishünyü. Jihova tshe we, Niepuu za nu ba phrelie. Puotei kevi hauha, kidepuorei a la puo mare shi, a Kepenuopfü thezie kekra lielho ba we. A bu rei Niepuu theja ngulie morokesuo la, puotei kevi se puo khapie a tsükeshü, uko krothoko rei pezie thor we. Uko pezie kekraliekelho ba. Mha kekra nu uko la u bu u nei Niepuu theja ngulie ba. Sümhonu u gei mha kevi chü mu mha kevi chü la icü kidepuorei nieko pezie si. U meu tie se pu kekraliekelho bate. Niepuu bu ja phipie nieko tsüshülie. A kezeko shierei huomia puliekevi teiu ba mote. Süla no siekecü ki peteko sünu pushü morosuote isi. Hieko dieliekevi zhapu chükecüko puo sie puo la idi hieko gei mha kevi chükecü, nieko pezie thor ho, Niepuu bu ja phipie nieko tsüshükelieu chülie. Siro u rüna uko Merimia CRC kehou shierei pezie sete. Mha kese pevi phi se, u mhi kechu chüte, mha peteko u la tsi, u la vi thor zo, u bu Niepuu theja ngu philie ba. Bahurei kecücako shierei, kehou kengukecüko nu shierei, morei mha meza mezhü pie uko tsükecüko kidepuorei vi shi, Niepuu bu ja phipie nieko tsüshükelieu chülie. Nieko mhatho ha geinunu we theja ngulie ba we. Siro u khriesarü ha de puo vor di keze Niepuu rüsuokeba kidepuorei u nei shi. Khriesarümia puo süe puo gei thecie kevi puo bakecü Ketholeshüe pushüwe. Mu hako haha, Niepuu japie nie tsükeshü, nie thecieu gei, nie theu gei puo cie kevi sü bakecü, we sü pele di u neiya we. Siro u krothomiako u krütamiako, u kesemiako, kidepuorei uko do vi shie, vorkecü peteko bu rei, u mese puo chü phreliekevi, haikecü puo khakeshü la rei u nei mu, bahurei, tsaliko ha, keze kere di, tsaliko chükecü kidepuorei u nei shi. Nieko mhatho kekreikecü nunu, ketshe rüsuoko geinu shierei, morei kecha kroko geinu shierei, Niepuu theja ngu philie ba we. Uko, ndu zü, ndu, n zü, Niepuu dieliekevi kezakeshü, mha hako nunu rei we theja ngu philie bate. Mu Niepuue ja phipie uko tsü baketa la, Kepenuopfü pezie thor we. U krütamiako, u liethomiako, dieliekevi kesu, kekuo, se di uko tsü uko zashü ba, uko Niepuu theja ngu philie bate. Kepenuopfü pezie we. Teicie se nu va puo u khriesarü kepekrukecü zote. Süla a hauha u krütamiako ki rei pu si baya. Teicie kepraliecie, teicie kepraliecie, a sü mengu se baya. Mia puo, mia zuonuoko sü, teicie se nu va puo zorei u nei zo. Derei u khriesarü bu zokecü we, teicie kepra, keze di kemia silie, keze Niepuu zhapu chünyükecü, u nunu süsü rei menguya we. Niepuu pezie we, uko teicie se nu va puo zoketa la, ndu zü shierei, sü break-u khalie suo zo nyite. Süsie, n zü we sükinu khalie rekuokecü puo bate. Kekreilamonyü cie zü ha uko, cidi, u thuo, u thanu vo phretatuo. Süla, n zü ha kepekro uko nei sewate, nieko nei sewate. Baro ba puo ketso, keze kepekro vor, ciedo ba puo ketso kepekrokecü sü, tsüluo mote. La themia kekra, u chüu ki zatie, Niepuu mhathoko chünyü ba zo, isi shierei, tela jutaliekevi, sikecü nyitalie vi bate, isikecü la a, chüliekevi de, Niepuu die, sü puotei pezhü di, uko keze di, keza zotuo we. Jihova tse we, uko, kinhü, Niepuu die kephrüpfü, puo Niepuu die phrü pevi se zowate. Süla, a peteko phrülie lo lhote. Derei, tsiu teigei dielieu a ze kerüchükecüu la vor. Sidi mia puo puo keze nunu, kesu kecütuoi, a kesushü, isi. Sitse puo die kela di sie, a ki, hauha Jihova die, Zerubabel ki keshüu süusü kemeca kemekhro geinu lielho, morei kekuo geinu lielho. Derei a Ruopfü geinu tuo, krodiko Jihova sidi puya. Hauha pie siedzekesiu Zakaria pesikeshü uko nguliete. Mu sü dieu we Jihova dieu we nu Zerubabel ki vor isilate. Süla Zerubabel themia hauha kikecü puo ga? Meho vo liro themia hauha, themia u kenei se puo, mha kesimia puo, meca mekhrokecü themia puo, mha kenyimia puo, themia hauha puo pehü peyu kenyimia puo. Derei puo Jihova khrüpriyakezha themia puo kecü sü nguliete. Mu sü nunu Kepenuopfüe puo se di mhachüketa uko nguliete. Babilon nu uko teicie 70 mese uko vo mia die chütuote. Mia die chüketuo nu puo bu hanu haha governor chüsa. Isidi, Niepuu puo khruohikeshü themia puo. Süla, puo kepele tha nu shierei, morei puo chazou thau nu shierei, thamia puo chüketa, puo kelhou ha meho vo liro sikecü ngulie. Süla, puo bu, Kepenuopfü puo rüchüshü di, puo khruohishü di, kemeco kemekhro nunu mote, themia mhasiu nunu mote, themia kekuou nunu mote, themia kinyiu nunu mote. Derei Niepuu Ruopfü kekuou se di, Israelko ta ze parkecü uko sü ngulie. Mu Ruopfü kekuou nunu uko ta ze par di, uko bu Jerusalem nu vorlie, thechü kekreikecü nu vorlie. Mu sidi puoe kerüsuokiu rei ketso lakeshü, zievoko ze di kerüsuokiu ketso lakeshü uko ngulie. Themia hauha, Niepuue puo kenhe pekreipie lietho chükecü themia puo kecü uko ngulie we. Süla, kemeco kemekhro nunu mote ho, derei a Ruopfü nunu mha hakoha chülie ho, ikecü siedzekesiu Zakaria kinunu die hauha pukevor uko sü ngulie we. Sümhie di, kemeco kemekhro nunu lhote, isite, kekuo nunu lhote, derei a Ruopfü geinunu tuo. Uko keze di, Ketholeshü lha motatuo, derei a Ketholeshü nunu die kru puo se di uko keze keza vo sünu ma. Joshua 7:8 haki ha phrüker liro, uko parkecü ki, uko Ijipt nunu parkecü ki, ukoe Kanan rüna nu lerlie, mu sünu lerkelie ki, ukoe kuo se parketa uko nguliete. Ukepenuopfü kekuo sü khapie uko tsükeshü, ukoe sü se di kuo sete sidi u ngumvümiako themia kekra penyü vota. U ki kuo sekecü, u ki kra sekecü rei penyü voketa uko nguliete. Uko sidi silie tse, kita ga, uko thuo uko kekuo, uko mhasi süsü pele parketa ngulie. Süla uko Ai rüna hauha huotuo kezhü ki, uko mia 2000 kese puo zorei, uko mia 10,000 kezie ba, mu uko huatuo. Uko thuo uko pelekecü, uko doko, uko mhasiko pelekecü sünu parliete. Sümhonu uko donu mha puotou kemo puo, kerhu puo bakecü, kerügu puo bakecü süsü rei ngu lalie. Uko sidi kho, pemo kho, pemo se Aikecü rüna sü huotuo di vo. Uko vo thechüu tsolie tse, Ai rüna nu kebakoe chü se chü parte, isidi uko huo zo vorte. Uko mia lhote, michiete. Kekreilamonyü uko thuo uko mhasi, uko do, uko kekuo sü peleketa la uko tate. Sümhonu uko mia 36 giwata, dukhriwaketa Aiko bu sikecü ngulie. U do, u zho, u mhatho, u thuo u peleketa nunu hakemhie di ka sekecü süsü ngulie. Süla, hari, Ai themia hako pie mha kethekhrü chüshütuo. Mha u ngo mu kethekhrükecü, sidi uko mhasiko kekuoko ka jütatuo. Uko mhaleyakecüko mhale keviewatatuo. Isaia 29:14 nu hakemhie di thupie kebako nguliete. U mhasi u kekuo sü se di we lhoulietuo idi leyakezhako süko jütatuo shie. Hauha kepelemiako ki pupie bakecü uko nguliete. Kepelemia puopuo kecü kelhou nu, u bu mha hakoha le di, u ki reilie morosuokecü la, Ketholeshü hakemhie di uko ki pushü. Thakie kekrei puo uko keze di meho la sashünyü. Mathi 19:16 haki ha mehoshü liro, uko Niepuu dieu phrü ba motatuo. Mha kenyimia puo Jisu ki vor. Puo mhanyi thor, mu puoe puo kinyi süko se di puo puo nei baya. Derei puo puo nou mha puo tsokemo puo khriesamia zo. Isikecü la puo nou mha puo tsokemo puo nyite. Süla Jisu ze kesetuo di Jisu ki vor. Isikecü ki Jisue nu pu di, no mia dukhrisuo, no pie chüsuo, no rügusuo, no mia gei ketijü zhapu chüsuo, n puo n zuo rhulie, n siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhielie, isi. Mha kenyi khriesa hauha, a nhicu nunu mha hauha chüse shierte. A mha hauha, hakoha pete a kelhou nu a dodzütuote, isite. Derei puo puo nu mha puo tso motuokecü, puo sü se di Jisu ki puketa uko nguliete. A mha kikecü puo nu tso moluo ga, isite. No mha puo tso moluo ho, Jisu rei sü puse. Mu sü no mha puo tso moluokecü sü we nu, no teigei kedi nu lelie morosuo, isikecü la, no vo di n vieketuoko, n kinyiko ze pie, kejümia khruohiwaliecie, kejümia tsüwaliecie, sidi vor a lie chütacie, isite. Kenyi sü, süsü, puoe sü la rübei vorkecü zo. Mu sü Jisue sü putuoketa uko nguliete. Puo keba süsü, Jisue sü chate. Süla, puo sü puo la re thorte. Puo mha kenyimia puo zo, isikecü la. Mha nyi thorkecü, puo khriesamia puo zo. Thetse therhuko, puo kinyiko, mha kikecü puo nunu vorlie ba shi, kikemhie ro, kinyi ngulieya shi, puoe süko si pevi thorkecü la, puo süko khawa khrieta, isidi. Puo puo zie suosie pfü di lata. Süla Jisue pukecü, kenyimia teigei kedi nu kele rü mo zo, kenyimia Ukepenuopfü kedi nu kele ki, u puo bu thepre ki nu kele we rükuotuo, isi late. Kenyimia rei kedi, Kepenuopfü kedi nu lelie vi zo, kelakelie ngulie vi zo. Derei reze ha, Jisu die hauha pukeshü uko nguliete. Sü se vo di kenyimiako rübei khiepie keba süsü ngulie mo zo. Derei uko hanunu dieca kropuo keze di kezakeshü nu ba. Mha kenyimia puo, Kepenuopfü kedi nu leketuo re zo shie. Mu sü kinu u puo bu, thepre kinu kele süwe nu rükuotuo shie. Uko Niepuu die hauha peteko rei si ba. Mu lepie, uko thepre pie, uko pfheniko terhüyakezha, uko thepre ki süyo süsü, uko keleu liro vo süyo süsü le baya. Derei Ketholeshüu liro sü nunu mo di puoe Jerusalem nu thepre ki puo bayakezha sü nunu pukeba uko ngulie. Nadiu nu care kezhazhü chüpie baya, süla themia sünu pa mu le baya. Derei mekhromia nuo vorta, themia u pe, u kitsükirei rei pedzüwa pfhütuo menuo vortaya, rüve rüvü chütuo menuo vorkecü, nadiu nu leketuo sünu menuo ze vorketa sikecü nyiya. Mu nadiu nu leketuo la, puotei puo ba di, care kezhau, kikha kezhau khakewa sikecü nyitaya. Mu sünu lelie reketa ki, care kecüyo puo khrüpie baya, sü se di thepre care, isi di care kecüyo puo chüpie baya. Themia sünunu tuo pa mu le baya. Sünunu gulie di pataya. Süla u tuoe nu sünu letuo kecü, puo kere nyi thortaya. U tuoe nu sü zhakecü la, khunuo kezha puo kecü la, puo sünu letuo kezhü ki, puo puo chü kerünuo tsei sü morosuotaya. Puo phi puo dzie puo moko kezhü lhou se di, puoe rüna nadiu nu le morosuotaya. Sükemhie di leya. Süla Ketholeshü cau liro hanunu par bakecü uko nguliete. Themia puo Jisu Khrista liepie puo vie chükelie ki, puo mha kenyi molie vi, puo mha kejümia lie vi. Derei puo Jisu liepie puo vie chükelie ki, mha kekra nu puo kethe kere shü morosuotaya. Puo kezhü pechü morosuotaya. Puo chü kerünuo tsei shü morosuotaya. Ketholeshü cau liro hanu parkecü uko nguliete. Süla peteko rei kelakelie sü mengu we, Sü le we, sü u nei we. Derei, le tuo kezhü ki, sü re thortaya. Derei Ukepenuopfüe, Ruopfü we mha pete chülie vi zo. Ketholeshü sükemhie di uko ki pushü. Themia we chülie lhote, derei Ukepenuopfü Ruopfü we chülie vi zo. Jihova tshe we. Süla, uko Ketholeshü nu, Johan 3 nu uko ngu laliekecü, Nikodema, themia hauha Farisimia puo, kezhamia puo, mha kesimia puo. Puo rei Niepuu lietho chütuo zo. Derei puo puo kelhou nu, puo nou chükemo puo ngite. Süla puo Jisu ki vor. Puo pezie ze Jisu ki vor sie. Isidi kepethau, kimhie tuo mu ha, a mha puo n ketso nyüya le. A kelakelie ngulieketuo la a kimhie morosuo ga. Jisu ketso se. Jisue pu di, penuo kesa la kemo sie, teigei kedi nu lelie kenjü ho, isi. Puo puo nou kemezhieketuo, Jisue puo dieu kelakeshüko ngulie. Themia, tsaketa ze di, puo zuo va nu lalie di, penuotuo me, isi. Chüu nunu kepenuo sü, chüu nunu kepenuo sü, sü zo. Mu Ruopfü nunu penuo kesa la morosuo. Jisue dieca hauha se di puo ki pu menuo shüwate. Süla puoe mha kesimia puo, puo ca puo la sikecümia puo süla. He we mu ha. Ruopfü nunu penuo kesa la morosuo mu ha. Ruopfü nunu morosuote mu ha. Dzü mu Ruopfü nunu morosuote mu ha. Nikodemae sü liepie puo vie chülie di, puo penuo kesa laketa nguliete. Derei Ketholeshü süu ki zokecü we, puo dze sü thushü mote. Derei penuo kesa lieketa themia puoe, puo kelhou nu haitayie mu ha. Ruopfü nu lhouketau we, haikecü puo puo kelhou nu vortayie mu ha kecü, uko kenuo tsatie nu süsü siliete. Jisue zhapu chütuo, puo teicie huo zhapu chü vorte. Puo puotei huo zhapu chü vorte, u ngo mhatho kekra chü vorte. Themiako puo meho ba di puo dukhrikewa. Bahurei Farisiko puo dukhrikewa süsü rüsierte. Süki Nikodemae Jisu puo kelakelieu Ruopfü nunu penuo kesa lalieketa themia puo keta la. Puoe Jisu zhapu chüketa uko nguliete. Jisu ya pieketa uko nguliete. Mu süsü Johan thuthe 7 khusokhu 49 haki ha thupie keba uko ngulie. Nikodemae sie uko se, uko zho nu pemia die si mo, mu mia mhatho silie rie mo kemo nu, mia pejoya me, mia dukhrituo me? Die hauha puo zeko ki pukeshü ki, puo zeko rei sü mhodzü thalie kenjüketa uko nguliete. Puo dukhrikewa rübei sie. Derei uko zho nu, mia zhoko silie, mia mhathoko si mo di, kimhie di mia dukhriya ga? Siya mo, ikecüu pukeshü ki, uko nguliete. Hanunu ngukelie, Jisu puo kelakelieu chülieketa. Jisu Ruopfü, Ruopfü thutuo, isite. Ruopfü puo nu baketa la, puo bu mhatho hauha michie mo di, puo krou nu kezhamiako, krütamiako donu rei puo bu michie mo di uko ngulie we. Hauha, Kemesa Ruopfü u nu baketa sünunu, Ruopfü we u houshüya, Ruopfü we u khruohishüya, isidi Ruopfü u nu baketa sünunu u bu sü zhapu chü partaya. Kekreilamonyü u nu baketa süe nu chazou baketau ki zhakuote, idi Ketholeshü nu sükemhie di thushü. Süla, Niepuu mhatho hauhae u ngo thorlie. Jisu se di u kelakelieu u Niepuu chülieketa ki, Niepuue nu u tsopfü u mezhie u nou zhie kekreikecü mha kekra nu u khruohishüyakezha Kepenuopfü we. Süla uko Niepuu die hauha rei leshükhe. Derei nieko we u chü u phou kitsatie ba monyü Ruopfüu kitsatie bate. Derei themia kehoupuorei Khrista Ruopfüu ngikemomia sümia puo vie mote. Mu Khrista nie nu ba ro kephouma la nie mo kesia tsatie ba. Derei kemiatho la we nie ruopfü kerhei tsatie bate. Derei kesiako donunu Jisu chü perheikelie Ruopfüu nieko nu ba ro, Kesiako donunu, Jisu tsüprü rheikelieu thuo, nieko nu keba puo ruopfüu la, kerhei ru khapie, siataliekevi, nieko moko gei rei shütuo. Die hauha zha thorkecü puo, Kemesa Ruopfü u nu baketa shie, themo hau zokecü we kijü nu ba ze, kephouma kijü nu ba ze, derei Ruopfü kitsatie we, we kerhei tsatie bate sikecü la, we lhoukevo hanu ha, mezhie kekra, lekemo kekra se tsü voya. Derei Ruopfü u nu baketa themia kelhou nu vortaya. Hau kedipuo la ga? Kemeca kemekhroko le bata. Kekuoko le bata, kinyiko le bata. Kemesa Ruopfü lelie mota. Jisu a kelakelieu chüliete we. Kemu sü bu u gei balie mota. Isikecü nunu, mhatho hakoha chüsiekecü ki, u cha mezhieta, u nie seketa, themia kelhou nu ze kesetaya ho. Derei Khrista salieketa shie, Khrista bu u nu baketa shie, kecha chüsie mu, u kechau khawa khrie parya. Tsali chüsie mu chü la sanyükecü u kelhou nu si vortaya. Ketho dieko phrüsie mu phrü la sanyü, phrü u nei mimia phrü pesu mimia votaya. Mha kevi chü, mha keduyo puo chü zo. Thenu sa mipfü kemhie di, dapra kenie khakeshü kemhie zo. Rüka kerü mepfü serü puo, thekrie puo, thenie puo khashü zo. Derei u nei sie di u keba puo zhapu shüta. U nei thorta, u nou mvü thorta. Khrista Ruopfü bu u gei baketa shie, u neitaya, thenu mvütaya. Isidi Niepuu mhatho hakoha chükecü, kidepuorei u nei, u nou mvü parya shie. A thakie puo hauha pushüta. Uko rüko mia kenie se ba, isidi a u liethomia puo ketsoshü. U liethomia puo ketsoshü. U khriesarü nunu no, khriesarüko kekrothokecü nunu, no n ze pfü ngulie zo di a puo ki sise. Sisü tse, rüko bakecüko, kemia krie zi pfü bate. Kediu pu parte shi, sü pfhe bate. Kepethau we pukecü, uko donunu zo, uko mia puo zo, hieko cie zhapu chükebako mia puo zo. Cie doki nu, ndunu ketsokeshü puo zo. Thote. Isite. Kimhie tuo mu u gei bata chüshie. Hau te mu ha. U gei bata chüshie. Hau te mu ha. Niepuue sü puo mhatho chüpie u gei shüya. U ngo thor zo ho. Khrista Ruopfü bu u gei baketa shie. Niepuue mha kekreikecü kekra u kelhou nu chüya ho. Süla Khrista Ruopfü bu u gei batuoliecie. Sirei nieko puo kedi kechü mu puo kemiatho pfhü perieliecie. Sitse mha süko pie nieko tsüshütuo isite. Khrista Ruopfü pfhü perie, Khrista liepie u vie chü perieliecie. No n kelhou nu mha kekra ba ho, n tsopfü n mezhie n nou zhie kekra ba ho. N mhatho, n cha puo pfhü tuolie di, no lhou morosuote. N kishükiya puo tuo di lhoushülie morosuote. Mha kekra, u kelhou nu, u kikru tha nu, u siezedzürie tha nu, u kehou tha nu, u krotho tha nu, meho voliro mha kekra sakecü a si mo. Kekreilamonyü süu sü puo ya zokecü la. Tsiu supuonie puo sietsatie, kedipuo se vor tuo shikecü, se vor puo pekieshülie vi ga. Jisu u kelakelieu u Niepuu chülieketa shie, puo pele baketa shie, a mha sü chülietuo, a mha sü chülietuo. U tsü u zieketsatie we sü le di chü voya, derei chü tsolie kemo nyitaya. Derei Jisu Khrista pele baketa shie, u sietsatie kedipuo vor di shi, Niepuu pele baketa shie, Niepuu tuo sü se vor seya. Themia kikemhie di sü se vorlietuo ga, themia chü tsolie kemo mha kekra baya ho. Derei Jisue sü chüpie u tsüshüyakezha Kepenuopfü. Isaia 30:21 nu pukecü, mu nie thezatsa morei thevitsa vakecü ki, nie sietsa nu die puo putuo, cha hauha ho, hanu tuo voliecie, situo shie, mu süu sü supuo ga, Süe Kemesa Ruopfü te. No Jisu Khrista liepie n vie chülie di, no lhou vokezhü ki, no mha kekra ze kese voya, no mha kekra pfü the voya, no mha kekra n thuo pepilie rekecü, n la rekecü, u zie kejü chükecü, mha kekra uko kelhou nu se jü voya ho. Derei Khrista Ruopfü n nu baketa shie, no tuo vokecü ki, hauha ho, hanu tuo voliecie, mhatho hau chüliecie, mha hauha puliecie. Khrista Ruopfü thuo u rüchüshüya shie, u khruohishüya shie. Jihova tshe we. Süla uko Niepuu die hakoha leshü khe. Uko puotei hanu ha vorkecü, pukeshü kemhie di, uko ketshe tsaliko nunu rei, Niepuu dieko nunu rei, uko Niepuu theja kekra ngulie bate ho. Mu themia kekra rei Kemesa Ruopfü liepie puo vie chülieketa themia kekra rei ba ho. Derei huomia, cierei Jisu se di n kelakelieu n Niepuu chülie mo zo liro, Ruopfü lielie mo zo liro, Ruopfü nunu zotuo shie. Ketholeshü hakemhie di uko ki pushüwate. Jisu se di u kelakelieu chükelie, Jisu se di kerietho-u chükelie sü nunu zotuo shie. Uko lhoukevo nu ha, mha kekra ba ho, pfüthe vo zhü ho. U ca u krie, puotou keboko tsü mu krieta, u chü u zie kezhü tie we, sü kethe kerelie kenjükecü, sü khalie kenjükecü, u kelhou nu sikecü bata ho. U diepu die sü sa salu chüta, mia tha mia meleta, sü khawaketuo sü re sekecü u ki bata ho. U kelhou nu u mhatho puo, u cha puo pfhü shie, pfhü pejü lata, pfhü pejü lata. Isidi, u kelhou nu tse tsa tsü mho nu tse tsa votaya ho. Derei Khrista bu, Khrista Ruopfü bu, u ze bakelie shie, Ruopfü thuo, u bu kimhietuo shi, sü u chatha shüya ho, u khruohi shüya ho. Süla, u tsopfü, u mezhie hakoha se di, Kepenuopfü pele khe. Jisu bu, u kelakelieu, u Niepuu chülie rie khe. Isidi u kelhou ha bu, theja pfü vokelie chü khe. Niepuu bu japie, puotei tsüko mho gei shükelieu chülie. Uko kepethau pezie we, tsiedo ha rei Niepuu die se vor di, uko va chüshü, uko peteko bu theja ngukelie la, uko kepethau pezie. Phone chüpie se di puo rüchükecü geinu rei, japie se di puotei pete nu, u khriesarümiako tsü baya, vor tsie teiu nu, puotei hau nu keze ba zo shierei puotei pete nu, Jihova tshe, Niepuu japie nieko tsülie, Jihova tshe, Niepuu bu japie se di nieko tsülie idi, japie se di puotei pete nu uko tsü ba, tsiedo ha rei puo geinu uko theja rükrü ngulie we, Jihova tshe. Uko tsie liro theka tsali nu kerte, süla puoteiu khalapie se di, uko tsali keseu mu baza keseu nie tsüshütuo. Ketse nu 227, 227 ngulieta ro, Khrista za nu sidi kelishütuo me. Niepuu za nu ba phrelie vi. Jihova tshe we, Niepuu khrüshü di, uko mhatho chükerei, puo thela tsokelie la, Niepuu tshe tha we. Tsiedo mha kengukelie, rüka 74:6-9. Tsiedo ler di uko keze, kehou keba, mi 1125, Jihova tshe. Uko keze di, khrükhrie di, tsiedo ha rei keze kecha chülie nyü ba. Friday zhü, Saturday khise theva rei, Niepuu khrühishü, Niepuu ja seshü, Niepuu puo theja se vor di, uko tsoshü ba. Thie teisozha, hauha se di, teisozha thelau chütuo uko houzha, süla, uko keze di khrükhrie di, u nou seta mo di, uko keze di, kecha chülie nyü ba. Huomia, vor di houzha tei hau nunu, uko kepethau pu keba kemhie di, u neimia rei ngulieta mecie. Morei Niepuu hapfü ha khapie se di a tsülie, morei Niepuu hauha khapie se di a tsülie, sikecü hurei ngulieta mecie. Huomia hie krotho keseko kemhie di, vor di mhacü bulie di, u zieu bie pekholieta mecie. U chü u mo kitsatie, praliekecü huo bata mecie. Derei khie, dieliekevi zhapuko rünyü pie se di, uko mele nu shüliete. Tsie we chü se chü di, kecha chülie di, tuo ba di keze di, Niepuu zhapu chükecü teiu te. Khrükhrie di kecha chütuo, süla kemezhie die derei kecha kroko, u krütamiako, nieko kemezhie rei tuokie shülie, sidi khriesarümiako la chashülie. Hieko khriesarümiako, nieko kecha se morosuo ba zo, nieko hieko ngumezhie shü di tuokie di hieko la kecha chüshülie. Chairmanko haki ha kebako, chairman ki di pekhro nu kebako, silie, kieshülie, sidi nie khriesarü la chashülie. Kimhie, nie khriesarü la cha ba zo mo, chairman chü kebako, choir nu kebako shierei, chairmanko nie silie, sidi nie khriesarü la chashülie. Uko keze peteko, Niepuu za nu sie thalieketuo. Miapuorei, u nou seta hie. Teicie se nu, Niepuu khruohi vor di, uko kecha chü vor di, thie ha se di, teisozha thela hau chü ba we. Uko khrükhrie di, kecha chülietuo. Uko diekepuko geinu siliete, chü pevikecü teiu te. Khriesarümiako, uko vor puotei kreizakecü puo ze kese ba we. Khriesarümia kepekrolie mo bate shie, kehou kebu bate shie, kehou vilie mo bate shie, kikruko tha chü bate shie, sikecü tei puo ze kese ba le, süla puotei hau nu, theja ngukelieu, sü se ba di, kikru chü pevi shütuo khe, kehou chü pevi shütuo khe, nie khriesarü krotho chü pevi shütuo khe, tsie teiki ha, n se morosuo ba le, a se morosuo ba le, tsie teiki ha, kehou nu, khriesarü krotho nu, kikru nu, n se morosuo bate le. Uko tuo ba di, chü pevi shütuo khe, u rüna chü pevi shütuo khe, u society-u chü pevi shütuo khe. Mu sü chülieketuo, kecha geinu le. Puotei hau n dzie nu ba si ba lho le. No khriesarü chü si nyü ba zo shierei, n dzie nu keba hau chüwa di puotei huo sie, mia kekreimia bu la par di, thechü hau nu batatuo le. Niepuu medo puo la, tsie teiki ha khapie se di, n tsüshü di, a tsüshü di, uko bu, khriesarü chü ba mecie ho, süla, hanu ha, chü pesuowa mo di, Khie keze di, thepfu di, chü pevi shütuo khie, Niepuu zapu chüshütuo khie, uko chü kemesalietuo khie, uko chü pevilietuo khie, sidi uko tuo ba shütuo khie, khriesarümia vorkeba pete, chü se chü di nie khashü khie, kecha nunu zo kemo sie, mha kekrei puo nunu rei chülie lho mecielie, chütuo ha, nie mia puo bakecü, nie khie nu keba la rei, nie zie tsüta hiecie, nie khashü mecieta hiecie, derei tsiedo ha, uko chü kemesalie, uko chü pekuolie, sidi, kepele tha nu tuo ba, Niepuu zapu chütuo khie, no si me, no si me, no hau kemesa rüsuoki kecü, uko hau chü di, kecha nu votuo, keze Jihova tshe shütuo he. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. No si me, no si me, morosuoki. No si me, no si me, morosuoki. Sürümenko, nie ki shülie, kecha thelieko, krütamiako tuo hi, mia la chashülie, office miako rei tuo ba rei nie, uko membersko la kecha chüshülie. Khriesarü krotho chairmanko tuo ba shülie, uko NSCRY krotho keseko tuo ba shülie. Praise the Lord, hallelujah. A kemesa rüsuo, no si me, no si me, no si me, no si me, morosuoki. No si me, no si me, morosuoki. No si me, no si me, morosuoki. Mo ha kemesa rüsuo, u a si, u a si a mha rüsuoki. Praise the Lord, hallelujah. U a si, u a si, a morosuoki. Oh, hallelujah. U a si, u a si, a morosuoki. A mo ha kemesa rü, u a si, u a si. U a si, u a si, a mo. Praise the Lord, hallelujah. U a si, a morosuoki. U a si, u a si, a morosuoki. A mo ha keme, khriesarümiako, puo kechümeko kro pesishü khie. Kro pesishülie. Puo ketse, puo keko. Hallelujah. Puo ketse, puo keko pesishülie. Mo ha kemesa rüsuo. No si me, no si me ho rüsuoki. Praise the Lord. No si me, no si. Niepuu japie se di, nie tsüshü kemo cie, nie cha ba zolie cie. Kemesa rüsuo. No si me, no si me, no si me, no si me, morosuoki. No si me, no si me, morosuoki. No si me, no si me, morosuoki. Mo ha kemesa rüsuoki. U a si, u a si. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, praise the Lord. U a si a morosuoki. Praise the Lord. Hallelujah. Puo ketse, puo keko pesishü khie. Puo ketse, puo keko pesishülie. Puo ketse, puo keko pesi. Praise the Lord, hallelujah. Puo ketse, puo keko pesishülie. Mo ha kemesa. Puo ketse, puo keko pesishülie khie. Puo ketse, puo keko pesishülie. Puo ketse, puo keko pesishülie. Puo ketse, puo keko pesishülie. Mo ha kemesa rüsuo. U a si, u a si ha mo kemesa rüsuoki. Praise the Lord, hallelujah. A morosuoki. U a si, u a si, a morosuoki. A mo ha kemesa. U a si, u a si. U a si, u a si, a morosuoki. U a si, a mo si, a morosuoki. U a si, u a si, a morosuoki. Mo ha ke, puo ketse, puo keko pesishü khie. Puo ketse, puo keko. Praise the Lord, hallelujah. Puo ketse, oh, praise the Lord, hallelujah. Puo ketse, praise the Lord, hallelujah. Mo ha ketse puo kekuo pesishülie. Puo ketse puo kekuo pesishülie. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Puo ketse puo kekuo pesishülie. No kemesa rüsuo di puo ketse puo kekuo pesishülie. Puo ketse puo kekuo pesishülie. Hallelujah. Puo ketse puo kekuo. Hallelujah. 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 No kemesa rüsuo. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 praise the Lord. Kemesa, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, receive, receive, receive. Hallelujah, receive, receive, receive. I say receive, receive. Receive, receive. I say receive, receive. I say receive, receive. Receive, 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 receive, receive. I say receive. Receive, receive. Receive, receive. I say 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 receive. I say receive. Receive, receive. I say receive. I say receive. Receive, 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 receive. Receive, receive. Hallelujah. O Jihova tshe. Hallelujah. Jihova tshe we. Nie pelelie di Kemesa Ruopfü pie nie vie chülie. Kemesa Ruopfü nie vie chükelie ki nie kekuo ngulietuo. Kemesa Ruopfü mhaphroko, theja keviko pie nie tsüshütuo. Nie kelhou rüditatuo. Hallelujah. Niepuu thejako u ngo thor. Niepuu u ngumezhieshüketa hau u ngo thorle. Nie pelelie di pie nie vie chüliecie. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jihova tshe we. Oh, Jihova tshe. Kekuo ba ba, Jisu zie nu ba, puo kekuo zha pi zo. Kekuo ba ketho we. Kekuo ba ba, Jisu zie nu ba, puo zie pie n khrüwaliecie. Kekuo ba, kekuo ba, oh hallelujah. Jisu zie, praise the Lord. Puo kekuo, oh, zha pi zo. Kekuo ba, kekuo, praise the Lord. Jisu zie nu ba, puo zie pie n khrüwalie. Va puo sa chütuo ho, kekuo ba, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba, puo kekuo, puo kekuo, hey, yes, Lord. Kekuo ba ba, Jisu zie nu ba, puo zie pie n khrüwaliecie. Amen. Jihova tshe peto se si. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Praise the Lord. Ukepenuopfü pezie we, nie kehoupuorei, Niepuu nunu, Niepuu nie rüchükeshüko la, nieko pezie, Ukepenuopfü pezie, uko keze di ruopfü nu kebako la, va puo kechashütuo, mu nie Niepuu kinu vor di, pesi mo kesuo baliro süko sü ketso di pushülie, mu nie nie kinu pesilieketuo, puotsa pulieketuo, kekuo jüta liro süko sü sier di, rüli taliecie, Jisu Khrista za nu puya ho, uko keze di, Jihova tshe di ruopfü nu kebako la chashütuo ke. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Hallelujah, Niepuu Jihova. No japie nuonuoko tsükeshüko la n pezie we. No n kekhrie ngukemezhie thezako pie uko tsüshü. No uko mhaphruo kerei chü kemesa sashülie, uko bu n kinu pesi mo kesuo baliro no süko rei pesishülie. No puotsa puo la pulieketuo baliro süko rei pushülie. Derei Niepuu Jihova, puotsa puo la puo la ko rei pulieketuo, mhasi kekuo jüta liro süko bu n za nu rüli taliecie. Jisu za nu chashüta we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kechashülie, kechashülie di puotsa puo la pulieketuo ba liro süko sü pushülie. Jisu Khrista Ruopfü we, Ketholeshü we puya. Kemesa Ruopfü, siedzekesiko Ruopfü we, siedzekesiko die zeya isi ba, sükecü la, kedie zelie, kepfhenyülie, mia huo program bate liro süko sürei kepfhenyü di pushülie, kether di pushülie. Kecho, kemesa Ruopfü theja sü nieko kehou nu ler shishie, coco, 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 nieko bu, nieko theja süko se di nie rüna dophi penyü lienu shishie, coco, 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 kehou nu, coco, coco, CRC Meriema kehou nu lietho mia kechüko bu coco, khunhie teiso se di coco, Jihova ki shülie nu shie, coco, sidi nieko bu nieko ranu coco, coco, dophi coco, nieko cithie teicie hanu nieko rüna nu coco, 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 dophi kere puo votuo ba shishie, coco, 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 kedi khru kecü votuo shishie, coco, coco, uthuo u kerheiro pevo ketuo dophi votuo ba shie, coco, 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 süla nu coco, lietho miako kecha kemevo geinu hako penyütuo shishie, nieko bu coco, coco, kecha kemevo chülie di coco, coco, nieko ranu coco, puo ki die nu vo di dophi hako penyülie nu Jihova die se nieko pesie shie. Thie, die puo pie vorkeba khriesarüko pesituo, isie, rei coco, nieko themia kekro kehou hanu vor kemo mhodzü nieko pepi se vor ba, isie, rei coco, Niepuu we nieko khruohishütuo ba, isie, rei coco, derei themia kekro kehou hanu vor di nu theja ngulie mo di nu tuotatuo zhie, rei rei di coco, Kemesa Ruopfü we die puo pie, we thie die puo pie khriesarü krotho keseko pesilatuo, khriesarü krotho keseko pesilatuo. Peteko rei pezie, u kehou CRC kecü kekrieko theja hau chü mo di laketa sü chü hiecie, peteko pa di keze di theja hau keze tsüshücie. Di keze di theja hau keze tsüshücie. Check. Check.